بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, каки чуриялъул анлъабго фаризаяб тӀадал жалазул кӀиабилеб фаризаяб тӀадаб жоялъул баян нехеца цӀалулаго. Нехеца гъоркь дарсида цӀалун ана гьеб кӀиабилеб каки чуриялъул тӀадаб жо гьумералъул загьирияб гьумер чури бугин абун. Гьеб гьумералъул гӀурхъи нехеца гъоркь дарсида цӀалун ана щиб жо гьумералда жаниб кколеб абун. Гьелдаса хадуб Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويسن غسل كل ما قيل إنه ليس من الوجه. Суннатаб бугила кинабниги жо чуризе нехеца цебесеб дарсида абураб гьеб гьумералдасан гьечӀин абун. Мисалалъе босун, нехеца абуна гьумералдасан гьечӀин абун кӀиябго гьаб назгӀат абулеб жо. НазгӀат ккола инсанасул цебесеб бетӀералда жиб букӀунеб, гьаб гургинган бачӀараб кӀиябго гьагъаб рас жинда бижунареб бакӀал. Гьагъабги чуризе суннатаб бугила. Мисалалъе босун, нехеца цоги абуна бетӀералдасан кколарин абун салагӀалъул бакӀал. Гьебги нехеца абун салагӀ абураб жо бугин абун, доб кӀиябго гургинган бачӀараб гӀемерисезул жиб букӀунеб рас жинда бижунареб, гъолда кӀиялдаго гьагъалда гьоркьоб цебехун бачӀараб рас бугин абун. Гьеб жиндасан рас хӀулулеб, гьебги чуризе суннатаб бугила. Гьединго гьел горелги нехеца гьумералдасан гьечӀин абун, мисалалъе босун, доб кӀиябго гӀиналъул цебесеб рахъалдехун бугеб ватад лъутӀ жинда абулеб, гургинган бачӀараб гьагъаб гьумералдасан жиб кколарин абун нехеца. Гьагъабги чуризе суннатаб бугила. Хадусан хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: ويجب غسل ظاهر وباطن كل من الشعور السابقة وإن كثف لندرة الكثافة فيها. ТӀадаб бугила загьирги батӀинги киналниги нехеца рехсон арал расазул батӀинги загьирги чуризе тӀадаб бугила, кигӀан гъол керч гьаругониги, гьеб керчги гьел расазул къанагӀатаб букӀиналъе гӀоло. Мисалалъе босун, нехеца цере рехсон арал расал щибин абунани гьумералъул, кьунсби рукӀа гъол, бежул тӀелха рукӀа дол, михъдул рукӀа гъоб, цинги гьеле гьел расазул загьирги батӀинги тӀасанги жанисахунги чуризе кколела кигӀан гьел керч гьаругониги. Керчги гьел расазул къанагӀатаб жо бугела, керчал гӀемер рукӀунарел жо ругелал. Гьеб цинги загьирги батӀинги чуризе тӀадаб бугела гьагъал гьумералда жанир кколел, цинги мегеж хутӀинегӀан хутӀаращинал расазул. لا باطن كثيف لحية وعارض، والكثيف ما لم تر البشرة من خلاله في مجلس التخاطب عرفا. ТӀадаб гьечӀила доб мегежалъул, керчаб мегежалъул батӀин жанисеб рахъал чуризе тӀадаб гьечӀила, тӀасан чурани гӀолила. Гьединго гӀарид абуна нехер, цинги мацӀалда киналдаго мегеж ин абулеб гӀарид абуна нехеца, доб гӀолохъанав чиясул мегеж бижунеб бакӀал ккола нехеца абуна гӀидар бугин гъолда цӀарин абун. Долдасан нихьалда тӀад бижараб, мегежалда тӀаде жиб араб бижунагун тӀаде араб жоялда абуна нехеца гӀарид бугин абун, нехер мацӀалда киналдаго мегеж абулеб. Гьеле гьеб гӀаридалъулги гьеб мегежалъулги керчаб жиб батанани, дохьул батӀин жанисахун гъоб чуризе кколарила. РагӀа-ракьан щун жанибе хин щвезабун гъодинан чуризе кколарила. Керчхъи абураб щиб жойин абунани, кӀиго чи цоцазда кӀалъалев мажлисалда, гьел керчаб мегежалдаса мисалалъе босун, гьелда гьоркьосан кӀиго чи цоцазда кӀалъалев мажлисалда тӀун бихьулареб жо бугела керчхъи абураб. Гьеле гьединаб гӀемераб мегеж батанани чиясул, тӀасан чурани гӀолила, жанисахун чуризе кколарила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: ويجب غسل ما لا يتحقق غسل جميعه إلا بغسله، لأن ما لا يتم الواجب إلا به واجب. Гьединго тӀадаб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, чуризе гьеб жо жиб хӀакълъулареб, хӀакъаб куцалда хьалареб кинабниги чурараб букӀин. Кинабниги чурараб букӀин хьалареб батанани хӀакъаб куцалда цогидаб жо чурун гуронани, гьагъабги чуризе тӀадаб бугела, щегорехи къагӀида бугел абулеб, цо тӀадаб жо тӀобалеб гьечӀонани цогидаб жо гьабун гуронани, гьагъаб цогидаб жоги тӀадаб бугела. Мисалалъе босанани, гьаб гӀиналъул ватад лъутӀ, нехеца абураб цебехун буго гьаб гургинхьи гьумералдасан кколарин абун. Гьанже добе щвезегӀан гьумер чуризе ккола. Гьанже добе щвезегӀан чурарабхьи дида хӀакъаб куцалда хьалеб гьечӀонани гьаб гӀиналъул лъутӀ жинда абулеб гьагъаб гургинаб жо, къватӀиб рехараб гьагъаб жо чурун гуронани, гьагъаб жоги гьаб лъутӀги чуризе тӀадаб бугел. ХӀакъаб куцалда дида хьалеб гьечӀонани, гьаб лъутӀалде щвезегӀан гӀиналъул гьумер дица чурун гьечӀебхьи, гьебмехалъ доб лъутӀги чуризе тӀадаб бугел гӀиналъул, щегорехьила гӀарабазул къагӀида бугел абулеб, цо тӀадаб жо жиб тӀобалеб гьечӀонани, хьугьунеб гьечӀонани, цогидаб жо гьабун горонани, доле гъоб хьутӀ чурун горонани, тӀадаб жо гьумералъул чурун хьугьун гьечӀо дихъ. Гьехьиялъул доб хьутӀги чуризе тӀадаб бугила, доб тӀадаб жо доб чуриялдалъун горонани хьугьунареб букӀиналъул. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وثالثها غسل يديه من كفيه وذراعيه بكل مرفق للآية». Лъабабилеб каки чуриялъул тӀадал жалаласан лъабабилеб тӀадаб жо бугила, каки чурулев чияс кӀиябго квер чури, кӀиябго хъаталдасанги, гьединго кӀиябго натӀалдасанги, гьединго натӀ чурарай гӀоларо, гъолъул гӀункӀрукь бакӀалгун цадахъги чуризе кколела, натӀалдаса тӀаде хун бугеб кӀичӀалаб бакӀалгун цадахъ, гъуждулги хъаталги йогун цадахъ чуризе ккола каки чурулев чияс. Гьехье аят букӀиналъула нехеца цебесеб дарсида тафсиралдасан жиб цӀалараб: «بسم الله الرحمن الرحيم، وأيديكم إلى المرافق» абураб. ГӀункӀрукь бакӀалгун цадахъ нужеца нужер квералги чурейин абун нехеца гъоркь дарсида цӀалун ара, ле, иман лъурал гӀадамалин абун. Гьеле гьеб аят букӀиналъула хъатги кӀиябго натӀгун цадахъ, гӀункӀрукь бакӀалгун цадахъ кӀиябго квер чуризе кколела лъабабилеб фаризаяб жо, тӀадаб жо каки чуриялъул. «ويجب غسل جميع ما في محل الفرض من شعر وظفر وإن طال». ТӀадаб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница чуризе кинабниги жо, каки чурулеб бакӀалъул фаризаяб бакӀалда бугебщинаб жо тӀадаб бугела чуризе. Гъежалъул мисалалъе босун, тӀом букӀа, рас букӀа, малъал рукӀа, гьеб кинабниги жо чуризе тӀадаб бугел, гьеб бугела каки чуриялъул фаризаяб тӀадаб бакӀалда бугеб жо. Гьел чуризе кколела расалги, малъалги, кигӀан халатал ругониги, тӀадаб бугела гьеб малъалги расалги чуризе. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «فرع: لو نسي لمعة فانغسلت في تثليث أو إعادة وضوء لنسيان له لا تجديد واحتياط أجزأه». ТӀаде бачӀин абураб масъалайила, нехеца гьабсагӀат бицараб жоялда тӀаде бачӀин абураб масъала. Каки чурулев чиясда каки чурулеб лагаялъул, лагаялдасан цо бакӀал, цо кесек чуризе кӀочананани, мисалалъе босун, гъежалдасан цо кесек кӀочанани дида каки чурулагун. Гьанже доб кесек, кӀочараб кесек, кӀиабилеб нухалъ, лъабабилеб нухалъ чуризе каки чурулагун, цо лага кӀиго-лъабго нухалъ чуризе суннатаб буго. Гьеле гьединан кӀиабил нухалъ, лъабабил нухалъ гъоб гъеж чурулаго гьагъаб цадахъ чуранан гьагъаб кӀочараб кесек, тӀоцебесеб нухалъ чурулагун кӀочараб кесек, кӀиабилеб, лъабабил нухалъ гьагъаб гъеж чурулаго чурун ананани, чуранани, ялъунани доб кӀочараб кесек гъежалъул мисалалъе босун каки чурулев чиясда, гьав каки чурун вукӀин, кӀочанги кӀочон цӀидуса каки чурулагун чуранани гьагъаб кӀочараб кесек, гьелъ гӀей абулела. Доб каки чури бихьичӀогун цӀи гьабизе суннатаб бугин абун нехеца. Додинан цӀи гьабулагун чурун анани гьагъаб кӀочараб кесек, гьелъ гӀей абуларил, каки чури цӀи гьабулагун. Ялъунани дир щакки ккана каки чури бихханада биххичӀдайин, эмахь дицаха мухӀканлъи гьабун каки чурулеб бугонани, гьемахалъ доб квералда букӀараб кӀочараб кесек тӀоцебесеб нухалъ гьагъаб чуранани мухӀканлъи гьабиялъул каки чуриялда, гьемахалъ гӀей абуларил. Амма дица гъоб кӀиабилеб, лъабабил нухалъ гъоб гъеж чурулаго чурун ананани гъоб гъежалда букӀараб цо кӀочараб кесек, гьемахалъ гӀей абулела. Ялъунани дица гъоб кесек чуранани, каки чурун вукӀун кӀочанги кӀочон цӀидуса каки чурулаго, гьемахалъ гӀей абулел. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ورابعها مسح بعض رأسه كالنزعة والبياض الذي وراء الأذن». Ункъабилеб каки чуриялъул тӀадал жаласан ункъабилеб, каки чурулев чияс жиндирго бетӀералъул цо бутӀаялда масхӀу гьаби бугила, бетӀералъул цо бутӀаялда масхӀу гьаби бугила. Мисалалъе босун, нехеца цебе бицараб назгӀат абураб жо гьумералдасан жиб кколареб. Ай, гӀемерисезе гъоб расал жал, цебесеб расалда гъоб гургин гамун бачӀараб кӀиябго рахъалдасан, цинги расал жинда бижунареб жо. Гьеле гьелда масхӀу гьабунанигицин, каки чури бев масхӀу малъулел. Гьединго гӀиналда нахъа бугеб гьаб хъахӀаб жо расал жинда рижинчӀеб. Гьеле гьениб масхӀу гьабунанани, гьебги бетӀералдасан кколеб букӀиналъе гӀоло, гьебцин гӀолила. بشر أو شعر في حده ولو بعض شعرة واحدة للآية. Доб бетӀералъул масхӀ гьабулев чиясул бетӀералъул цинги цо бутӀа гъоб тӀом букӀайила, ялъунани рас букӀайила, бетӀералъул, амма гӀурхъиялда жиб жаниб кколеб, гьумералда жаниб жиб кколеб гуроха, бетӀералъул гӀурхъиялда жаниб кколеб, рас букӀа гъоб, тӀом букӀа гъоб, гьеле гьелда масхӀу гьабунанани, каки чурулев чияс бетӀералъул гьелда масхӀу гьабунани гӀолила. Гьеб расалъул цо бутӀа бугонигицин, цо расалъул цо бутӀа бугонигицин, гьелда масхӀ гьабунищ бетӀералъул, гьелъ гӀолин абулеб буго. Гьелъие аят букӀиналъе гӀоло, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «ФамсахӀу бируусикум» абураб, нужеца нужер бетӀеразда масхӀ гьабин абураб, добго Суратул Маидаталъул 6-абилеб аят. Гьеле гьеб аят букӀиналъе гӀоло, цо расалъул цо бутӀаялдацин бетӀералъул масхӀ гьабунани, гьеле гьеб масхӀ гьабунани гӀолила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. قال البغوي: ينبغي ألا يجزئ أقل من قدر الناصية، وهي ما بين النزعتين. Багъави абулеб Къуръаналъул тафсир жинца хъварав, мужтагьидлъун жив вугев, гӀалимчилъун жив вугев, нехеца цеве рехсон жив арав. Гьеле гьев гӀалимчияс абулеб буго, рекъараб бугила, гӀей гьабун кӀутӀизе гӀоларила, бетӀералъул, цебеса бетӀералъул къадаралдаса масхӀ гьабунани каки чурулев чияс бетӀералда гӀоларин абулеб бугес. Цебеса бетӀералъул дагьаб къадар щибин абунанани, гьеб кколила доб кӀиябго назгӀаталда гьоркьоб бугеб бакӀал, кӀиябго назгӀат нехеца абуна, доб гӀемерисеб чиясул жиб цебеса бетӀералда букӀуна ва гургин гамун бачӀараб расал жиндар бижунареб бакӀал, гьагъа бакӀалда гьоркьоб бугеб бакӀал, гьагъа бакӀалдаса дагьаб къадаралда масхӀу гьабунанин абулеб буго Багъавияс, гьелъ гӀей абуларил, гӀоларин абулеб буго. Амма гьаб ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул шархӀ ИгӀанату ТӀалибин жинда абулеб, гьелда хъвалеб буго гьев Багъавияс абураб гьеб цебесе бетӀералъул бищун дагьаб къадаралдаса дагьаб бутӀаялда масхӀ гьабунани гӀоларин абураб жо, гьеб загӀипаб рагӀи бугел гьесул, гьеб къабул гьабуралареб рагӀи бугел. Щайилан абунанин абулеб буго Багъавияс, бетӀералъул цебесеб рахъалдаса бищун дагьаб къадаралъул гьедигӀансеб къадаралдаги масхӀ гьабизе кколебин абунани, لأنه صلى الله عليه وسلم لم يمسح أقل منها، وهو رواية عن أبي حنيفة رحمه الله تعالى، والمشهور عنه وجوب مسح الربع. Щайила гъоб Багъавияс абураб доб бетӀералъул цебесеб рахъалъул бищун дагьаб къадаралдаги масхӀ гьабичӀани гӀоларин абун. Щайгурелъул аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жинца бетӀералда масхӀ гьабичӀила гьеб бетӀералъул, цебесеб бетӀералъул бищун дагьаб къадаралдаса дагьаб къадаралда масхӀ гьабичӀила аварагас. Эхиолин абулеб буго Багъавияс гӀей гьабуларин абун. Гьеле гьеб гӀей гьабуларин абураб рагӀи, гьеб рагӀи риваят бугила, бицараб рагӀи бугила гьеб Абу ХӀанифа имамасдасан, жинда Аллагь гурхӀаяв. Абу ХӀанифа имамасул цо рагӀи бугила, доб бетӀералъул, цебесеб бетӀералъул дагьаб къадаралдагӀаги масхӀ гьабичӀони масхӀ гӀоларин абун, масхӀ гьабунани гӀоларин абун. Гьанже Зайнуддиница хъвалеб буго, машгьураб рагӀи бугила дов Абу ХӀанифа имамасдасан жиб бицараб, бетӀералъул ункъо бутӀаги гьабун цо бутӀаялдагӀаги масхӀ гьабизе тӀадаб бугин абулеб буго Абу ХӀанифа имамас. Инсанас жиндирго бетӀерги ункъидаги бикьун, цо бутӀаялдагӀаги масхӀ гьабизе тӀадаб бугил. Гьеб буго Абу ХӀанифаца жиб абулеб, жинда Аллагь гурхӀаяс. Нехеца гьаб дарс гьаниб тана, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.